Bir varmış, bir yokmuş. Bir gece orman henüz tamamen uyumamıştı. Ay gökyüzünün tam ortasında büyük ve sakin bir fener gibi duruyor. İnce gümüş ışığını ağaçların üzerine sessizce bırakıyordu. Rüzgar yaprakların arasından geçerken yumuşacık bir ses çıkarıyor. Uzaklardan gelen dere şırıltısı geceye huzurlu bir melodi katıyordu. Ormanın en eski kısmında gövdesi yıllardır yağmurlar ve mevsimlerle koyulaşmış dev bir meşe ağacı vardı. Ve o ağacın tam altında küçük bir tilki yaşıyordu. Adı Tarçın'dı. Tarçın'ın tüyleri gece ateşi gibi turuncuydu. Kuyruğu ise neredeyse kendi kadar büyüktü. Ama onu diğer hayvanlardan ayıran şey rengi ya da çevikliği değildi. Tarçın çok fazla düşünüyor, çok fazla merak ediyor ve bazen küçük kalbinin içine sığmayacak kadar çok hayal kuruyordu. O gece de uyuyamamıştı. Kafasını yuvasından çıkarıp yıldızlara baktı. Gökyüzü o kadar derindi ki insan içine düşecekmiş gibi hissediyordu. Tam o sırada dağların arasından yumuşak ve biraz uykulu bir ses duyuldu. "Yine mi düşünüyorsun küçük tilki?" Bu ses ormanın en yaşlı baykuşuna aitti. Adı Uykucuydu. Kocaman yuvarlak gözleri vardı ve konuşurken her kelimeyi uzun uzun düşünürmüş gibi davranırdı. Kanatlarını toplarken çıkardığı hafif ses bile insana uyku getiriyordu. Tarçın hafifçe kuyruğunu salladı. "Uyuyamıyorum," dedi sessizce. "Bazen herkes bir yere ait gibi hissediyor ama ben sanki hala arıyormuşum gibi." Uykucu başını ağır ağır çevirdi. Ay ışığı gri tüylerinin üzerine düşerken onu neredeyse eski bir masal kitabından çıkmış gibi gösteriyordu. "Bir yere ait olmak," dedi yavaşça. "Çoğu zaman bulunduğun yeri değil, yanında huzur bulduğun kalpleri keşfetmektir." Tarçın bu cümleyi düşündü ama tamamlayamadı. Çünkü o güne kadar ormanda birçok hayvan tanımıştı. Hızlı tavşanlar, sürekli konuşan sincaplar, güçlü geyikler, hatta huysuz kirpiler. Ama hiçbirinin yanında kendini gerçekten tamamlanmış hissetmemişti. Tam o sırada çalılıkların arasından telaşlı küçük ayak sesleri duyuldu. Minik bir tavşan koşarak geldi. Nefesi kesilmişti. Kulakları korkudan titriyordu. "Yardım edin," dedi panikle. "Dere kenarındaki köprü çöktü. Kardeşim karşı tarafta kaldı." Tarçın bir anda ayağa fırladı. Uykucu ise ciddi bir ifadeyle kanatlarını hafifçe açtı. "Gece boyunca yağmur çok yağmıştı. Tahta zaten çok eskiydi." Tavşanın gözleri dolmuştu. "Karanlık basmadan onu getirmem lazım. Çok korkuyordur." Tarçın hiç düşünmeden öne çıktı. "Ben geliyorum," dedi. "Tek başına mı?" diye sordu uykucu. Tilki kısa bir an durdu. Sonra başını salladı. "Hayır," dedi bu kez daha emin bir sesle. "Birlikte gidersek daha iyi olur." Ve o gece ormanın farklı köşelerinde yaşayan hayvanlar ilk kez aynı yol için yan yana yürümeye başladılar. Uzun bacaklı yaşlı geyik
Yolu aydınlatmak için boynuzlarına ateş böcekleri konmasına izin verdi. Sincaplar dallardan ince ipler taşıdı. Kirpiler dikenlerine küçük çubuklar yükledi. Kaplumbağa bile ağır ağır gelmesine rağmen en arkadan sessizce gruba katıldı. Orman artık eskisi kadar sessiz değildi. Ama bu ses karmaşık değil, huzurluydu. Çünkü bazen aynı amaç için yürüyen kalpler en güzel melodiyi oluştururdu. Dereye vardıklarında suyun sesi çok daha güçlü geliyordu. Ay ışığı dalgaların üzerinde kırılıyor, taşlar yağmurdan dolayı kaygan görünüyordu. Karşı tarafta küçücük bir tavşan korkuyla bekliyordu. Küçük tavşan onu görünce ağlamaya başladı. Tarçın çevresine baktı. Yıkılan köprünün birkaç tahtası hala kenarda duruyordu ama geçmek için yeterli değildi. Tam o sırada yaşlı geyik öne çıktı. "Ben sabit dururum," dedi sakin bir sesle. "Sincaplar ipleri bağlar, tarçın da karşıya geçer." Dakikalar boyunca herkes sessizce çalıştı. Kimse bağırmıyor, kimse acele etmiyordu. Sadece birbirlerine güveniyorlardı. Uykucu ise yüksek bir dalın üzerinde bekliyor, geceyi dikkatle izliyordu. Bazen kanatlarını hafifçe açıyor, bazen de aşağıdaki hayvanlara sakin bir sesle yön veriyordu. Sonunda tarçın dikkatlice taşların üzerinden ilerledi. Soğuk su bazen patilerine çarpıyor, akıntı onu yavaşlatıyordu. Ama küçük tavşanın korkmuş gözlerini görünce durmadı ve sonunda ona ulaştı. "Tamam," dedi gülümseyerek. "Şimdi eve gidiyoruz." Küçük tavşan ona sımsıkı sarıldı. O an tarçının içinde günlerdir taşıdığı o eksik his yavaşça değişmeye başladı. Belki de ait olmak gerçekten buydu. Birinin korkusunu azaltabilmek, birine yalnız değilsin hissini verebilmek. Gece ilerlediğinde bütün hayvanlar tekrar büyük meşe ağacının altında toplandı. Yağmur durmuştu. Bulutların arasından çıkan yıldızlar sanki biraz daha parlak görünüyordu. Uykucu sessizce tarçına baktı. "Şimdi anladın mı?" diye sordu. Küçük tilki başını kaldırdı. Sonra ilk kez gerçekten huzurlu bir şekilde gülümsedi. "Evet," dedi yavaşça. "İnsan, yani bir hayvan, bazen evini ararken aslında dostlarını arıyormuş." Rüzgar yaprakları hafifçe salladı. Dere artık daha sakin akıyordu ve ormanın üzerini yumuşacık bir uyku sessizliği kaplamaya başladı. Tarçın kıvrılıp kuyruğunun üzerine örttü. Gözleri ağır ağır kapanırken çevresindeki dostlarının nefes seslerini duyuyordu. Ve o gece küçük tilki ilk kez kendini gerçekten evinde hissetti. Şimdi uyku vakti. İyi geceler, tatlı rüyalar.